amwene mumadziwa za South Korea ndi North Korea kuti kalikalero inali territory imodzi koma idagawanika half. North Korea ndi kumene mumadziwako lero bado kuli dictatorship ya Kim Jong Un kuja. South Korea ndi imwe tikuidziwa panoyi eya yomwe imabwera ku Malawi ayina Daejeon ya university South Korea imene amabwera kuzalalika ali mplanta ya mama enda ma South Koreans. South Korea imasupportedwa ndi America, okay, and North Korea imasupportedwa ndi China ndi Soviet Union. Russia kali ma communist modana tibulana kwambiri kumenya na nkhondo yoopsa kwambiri, the Korean War, until 1953 nkhondo anangosiya kumenyana 1953 kusiya kutumiza asilikali, kusiya kumenyana, komano stalemate ndiye anamanga chiboda pakati pawo pachotseka, chiboda most guarded border war pa dziko lapansi. Chiboda chimene chinamangidwa pamene baba ndi chiboda chomwe chili dangerous. Chimakhala kuti mbali ya uko kuli asilikali ya North Korea, mbali ya kuno kuli asilikali ya chani a South Korea permanently. Ndipo ndi malo oti sungayendepo amba, sungayerekeze kucrossa. Koma something happened. Nkhondo yawo inayima 1953 ndi kusanduka maiko awiri tsopano, North Korea and South Korea. South Korea anayamba kukhala ndi president wawo and president wawo amakhala ku nyumba imene imatchedwa the Blue House, imene ili ngati White House ichi. And something happened mu chaka cha 1968 pa 21 January ngati lero, today in history, 1968 North Korea inapanga train asilikali 31 special forces amwene commandos, anapanga train for 2 years kuti mission yawo across a border, alowe ku South Korea, apite ku Blue House kumene kumakhala president wa South Korea Mr. Park, akamupe, akampange assassinate amene yoyo North Korean leader wa nthawi imene yoyo anamenya mission imene. Amwene asilikali amene anamanga a replica nyumba ya chitsanzo ya South Korea kuimanga ndi umamenyera training mene angaipangira attack, mene angangwirire zomwe zija zomwe apanga ma Americans ndi madulo zija. Mazo Americans ndi madulo anamanga compound ya madulo ndi kumapanga train asilikali aja mene angaipangire storm before kukazipanga, amazipanga asilikali amazipanga. The special mission imene inapanga zomwezo amwene. 1968 21 January amakomando aja ananyamuka, alowa bwanji mu South Korea, anavala uniform ya South Korea anapeza uniform ya South Korea ndendende ndikuvala, ndi analowa ano mu South Korea kunyamuka ulendo kupita ku capital city, ali akupita kuti ndipo anadutsa mpaka 100 meters kumaiona kuti nyumba ya president wa South Korea iyo 100 meters. Ndi wapolisi wina wake anayimisa ngati mene palili pa gate pasanjika paja kuwayimisa kuyamba kuwafusa mafuso. Iwa je kumayangabe yodi alowere je kuyanga ngati kuti akuyendereza officials zina zake afuna atani alowe mmene muja. Wapolisi uja wanainyuma kuti danger, too late. Wapolisi uja kutusa yani pistol, anthu aja balalika pamene paja yabukapo, ndio kunali kuombelana ma fighting pamene paja. Unabwera asilikali a South Korea kutamanga, kubwera magadi a America kutamanga. Kunapezeka kuti
29 ya asilikali amene aja analipo 31 29 anaphedwa. Anaphedwa. Zimamveka kuti siwonse amene anachita kuphedwa, ena wamadzipha okha, suicide, chifukwa anachita kutraina kuti mission iyi kungolephereka sungabwererenso kuti ku North Korea. Mmodzi yekha ndi amene anakwanisa kubwerera mpaka kulowa ku North Korea, koma 29 anaphedwa. Nkuzabwera mmodzi wotsala anapanga salenda. Mmodzi wotsala anapanga salenda ndikugwidwa wamoyo. Mkulu amene anapanga salenda ndikugwidwa wamoyo anasanduka pastala. Anasanduka pastala ku South Korea. Basi anasanduka ku South Korea, anasanduka pastala malalika omwalira kumene zaka zomwe zapitazi nga atakalamba. Mkulu amene supreme leader wa ku North Korea atamva kuti wapanga salenda ali m'manja mwa South Korea, anapha abale yake onse, family yake yonse anayipha ku North Korea. Amwene kuli nkhanzatu anapha family yake yonse, mkazi wake, ana, mai yake, abambo yake, onse wiped. North Korea amene. So the man just stayed in South Korea, basi anapereka moyo wake kulandira Yesu. Basi mwapanga kukhala basta. Kumbali ya South Korea so pa fight imene yoyo, makomando amene wawa sukuti anangofa okha, nawonso anapha pafupi 20 soldiers a South Korea ndi ma American 5 amene anabwera kuti azalimbane nawo. 1968 21 January mayetu zitachitika zimezi. Park, president wa South Korea, nayenso anayambaso kutrain aso asilikali kuti alowe ku North Korea akabweze chipongwe. Koma iye ino yake inali yachamba, anatenga zigawenga ma prisoners fanzina yake yozunguza basi yomwe inamangidwa anayitenga ndikuyamba kuyitraina kuti ilowe mu North Korea. Ndi inali plan yopoira chifukwa anthuwa amatengedwa ngati ma disposables. Chifukwa anthu amazoza kuti kungolowa mu North Korea, aliyense wa ku South Korea amaziwa kuti kungolowa mu North Korea, nkhanza zomwe zili kumene kusachibwana. Ndi iye anatenga ma prisoners kumatrainesa for 3 years kuti apite kuti akamenye mission yolowa ku Pyongyang ku North Korea. Amwene mkati mwa training idu mafana ajadu anaukiratu, anayamba nokuphaso, anapha ma trainers yawo, anaukira mpaka chinambalala. Kumapeto kwake president ameneyi wa South Korea, Park, was assassinated, anaphedwa ndi chief wa intelligence wake. Anangompa kuti iwe upanga zachibwana.